Íslandsmeistaratitilinn úr höndum Davíðs Sigurðssonar sem reyndar ekki Íslandsmeistari frá fyrra heldur var í forystunni fyrir þessa keppni er eins og Rögnvaldur bóndi Ragnarsson á bronkunum sínum hann fekk tilþriðavellun í þessum flokki fyrir þetta stökk og tæki hún vel eftir reglífinni því hún réttir úr sér og aftur tilbaka og síðan stýrði bifreiðin ekki og hann fekk nú ekki sérstaklega mörg stig í þessari þraut 221 meðan að Gunnar Pálmi fekk 318 en þetta eru hins vegar tilþrif og hann ætlar að mæta í sérútbúna flokkin í næstu keppni